Déjalo, experimentos. No se lo hizo mucho a nadie. No, solo lo voy a subir. ¡Ya, Romina, apágalo! No manches. ¡Es que yo dije! ¡Era nosotros! Hombre, perdón por no representar el video. Busca una rama igualita a esa. No la tienes. Ahí voy. A ver, vamos a buscar otra. ¿Ya qué? ¿Ya qué? ¡Un carto de puerco! ¿Ya qué? ¡Un carto de puerco! ¡Ya encontró uno! ¡Un caldo de puerco mejor! Un caldo de puerco se llama. No importa. Déjalo ahí. Me vale. Luego no se va. Es que déjenlo fuera del experimento. Que salga volando la chucha. Ay. Es lo que le iba a grabar, Diego. ¿Qué tiene? Lo voy a subir a YouTube, me vale ver. No manches, casi se me cae la cámara. Yo estoy Romina. Espero que les haya gustado. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.